Salude a totus e bene agatados a Istòrias. Oe chistionamus de turismu e chistionamus de sas prendas chi tenimus in sa terra nostra. Chircamus de lu fagher cun s'esperièntzia e sa sensibilidade de sas personas chi triballian in su setore 'e su turismu e ischin sas peleas subra de totus de custu annu digrassiadu, bidu chi no amus pòtidu guasi viazare. Tando oe faghimus unu ziru in sa Sardigna, in una in unu de sos logos pius bellos de sa Sardigna e saludamus e torramus gràtzias a s'istranza de oe, Ornella Piroddi. Gràtzias Ornella po essere inoghe cun nois. Gràtzias a bosatrus. Ornella, tue ses laureada in limbas e comunicatzione, su cursu 'e tres annos, in filosofias e teorias de sa comunicatzione sa magistrale. Ses guida turistica iscrita a su registru regionale e pari a àteros collegas as pesadu sa cooperativa Le Tre Fate in Sàdili e custu grupu tenet in apaltu s'Ecomuseu de sas Abbas de Barbàgia. Innanti de intrare in contos de turismu, Ornella, chircamus unu pagu de ti connoschere mezus. Contas nos unu pagu chie ses, sa pitzinnia tua, ue ses naschida e pesada e cales sunt sos ammentos tuos de sa pitzinnia de cando fias minore. Tando, comente as giai nau tui, apu studiau in Casteddu, ma seu nascia in Casteddu po su spidali, però seu pesada in Sàdili, apu fatu is iscolas fintzas a is dexiotu annus, apu studiau a Seui puru e totu is arregordus chi tengiu funt de sa pitzinnia funt in Sàdili, is nonnus e nonnas, mancai cussus chi no apu connotu, funt arregordus bellus meda sa beridadi, cosas chi non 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 nc'est immoi, non non ddu at prus sa su bixinau, is giogus, immoi non non ddoi funt, est diversu. Tandu a pustis su liceu in Seui seu torrada, seu andada in Casteddu po studiai a s'universidadi cumenti as giai nau tui, sa triennali e apu incumentzau a traballai a pustis custa triennali Apu dd'apu acabada e cun is collegas eus pentzau de pesai custa cooperativa Le Tre Fate e però eus giai tentu esperientzia in su turismu de medas annus. Tue as fatu unu percursu, ses unu pagu torrada, comente si narat, unu pagu torrada a cuile, Ses as fatu s'universidade in Casteddu, dae sa tzitade ses torrada a bidda. As fatu s'istrada chi pagos giòvanos faghent. Comente est nàschida custa idea de torrare a bidda tua? Est nàschida feti po su traballu. Est nàscia in cui, poita diversamenti de is atrus ca agatant traballu in citadi, deu seu stetia meda fortunada poita dd'apu agatau in sa 'idda mia. E tandu eus nau, feus custa cooperativa, torraus a bidda e traballaus in sa 'idda nosta. Est una fortuna manna. Cantos sezis in sa cooperativa? Nosu eus fatu pesau sa cooperativa in undixi, però immoi traballaus in otu. Una parti est de guidas turisticas e una parti est de manutentzione de operajus, insoma, poita in s'apaltu chi teneus depeus fai su turismu ma chidiri e limpiai su logu, sa parti 'eccia 'e Sàdili e sa parti 'e sa foresta ua sa foresta ua s'agatant is rutas e su stampu 'e su turnu eccetera. Cando oi azis cumintzadu custa custa cooperativa, cale idea tenizis? Ite ite tenizis in mente e ite azis fatu? Azis potidu fagher su chi tenizis in mente o azis devidu unu pagu arranzare su tiru? Is bideas funt medas, ma a bortas non torrant non torrant totus. S'idea est cussu de lassai un'arregodu 'e Sàdili, non feti su cussu chi bint, ma cussu chi bivint puru candu lompint in Sàdili a ddu bisitai. Custa est s'idea prus manna, de abarrai calincuna cosa in sa persona chi bisitat Sàdili. E chie arrivat a bidda 'ostra Ite chircat? Poite arrivat? Comente faghet a ischire chi b'at logos de visitare de chi si podent bìere e logos ispantosos, bidu chi tenimus devimus tènnere presente chi po arrivare tocat de fàghere unu bellu unu bellu tretu de istrada chi no est mancu bella puru, est no est meda fàcile arrivare a bidda 'ostra. Sa fortuna est che de su noranta Sàdili est abituau a is turistas, fintzas de su noranta erribaiant is turistas, duncas teneus custa traditzione de turismu de una bella pariga 'e annus e su turista chi erribat in Sàdili ddu decidit, poita no est de passàgiu, fait de passai aici, tantu po nai, e circat de si pasai Dd'eus bistu custa cosa, de si pasai cun calma, chentze pressi, no est sa citadi, su traballu nostru est fintzas cussu cussu de ddi nai, oh calmiosì pagu pagu, innoi est prus Non b'at de currere. Non b'at de currere, no no no, con cun calma, non e respirai s'aria 'ona. Cussu puru. Ddu bieus candu lompint in Sàdili, no, e bint sa sa parti 'eccia 'e sa 'idda, funtanas, cascadas, funt in un'atru mundu, e unu mundu a tipu magicu, narant meda bortas, a nosu fait praxeri meda, est custu s'idea, torraus a nai, de de ddu lassai, de de lassai s'arregodu, custu arregodu. E sa cosa bella est ca meda genti torrat Mancai comenti fuast nendu tui is istradas non funt bellas medas e torrant e cussa est sa soddisfatzione prus manna. Certu. Arrivant fintzas istranzos dae estero, comente arrivant? Arrivant po narrer, po moderare pius tedescos, pius frantzesos Chi est su turista istranzu chi arrivat una familia o arrivan pius a sa sola? Tandu s'annu est dividiu aici, prus o mancu, cumentzendu de maju, in generali e chentze Covid seus chistionendi ovviamenti. Poi amus intrare fintzas in custos contos. Certu, in maju tedescus. Familias meda, pipius, funt tropu bellus de biri poita fuant giai piticheddus cun is crapitas de trekking, funt giai organizaus e is atrus mesis italianus, sardus puru e torrant, is tedescus torrant in su mese 'e cabudanni, candu non non ddoi at tropu genti, a cussus non ddi praxint. Cust'annu passau eus bistu medas de su Belgio Ca funt un'atra un'atra natzionalidadi chi est benendu meda. Bellissimus cussus puru. E ite logos ammustrades bois? Cando unu arrivat a bidda 'ostra, ite li faghides bìere? Tandu, partendu de sa de su de s'ecomuseu, eus fatu custus chi si intzerriant itinerari ecomuseali e ddue funt sa ruta, chi non podit mancai, sa ruta 'e is Gianas, E ddue est sa s'andala po andai a su Stampu 'e su Turnu, sa cascada chi est est dichiarada monumentu regionali de sa Regione Sardigna. A pustis andaus fintzas a su a su Taccu, si bit unu bellu bellu panorama, e sa 'idda 'eccia 'e Sàdili. Dd'eus intzerriau le vie d'acqua in italianu poita feus totu su auba passat s'acua andaus nosu fintzas a arribbai a sa cascada de San Valentino chi est s'unica in Sardigna chi est posta in in pressi a is omus. La grotta 'e is Gianas prende il nome appunto da una leggenda che raccontava che la grotta era abitata da tre Gianas, tre fate appunto, che se disturbate si trasformavano in streghe. Il problema è che a queste tre fate piaceva molto mangiare e cucinare. Un giorno si misero a cucinare in grande abbondanza frittelle, mentre arrivava il carnevale, ma non si accorsero che arrivava anche la quaresima, quindi bisognava rispettare il digiuno del periodo. Casualmente passò un frate qui vicino, sentì l'odore anomalo delle frittelle ed entrò in grotta. Appena vide le tre fate che mangiando non stavano rispettando appunto il digiuno, le minacciò di scomunica. E allora le tre fate, arrabbiate, si trasformarono in streghe, presero il frate, lo legarono e lo appesero. Quindi le tre fate continuarono comunque a mangiare e a cucinare queste frittelle. Solo che Dio vide tutto, si arrabbiò contro di loro e le punì. Esattamente le pietrificò, trasformandole in tre stalagmiti. Cando tue paris a sos cumpanzos tuos, cumpanzas tuas, azis pesadu custa, namus, custa custa cooperativa, cantu est creschida sa 'idda in custos annos gràtzias fintzas a su triballiu 'ostru e cantas siendas triballian cun su turismu, ite movimentu b'at in sa 'idda e in sas biddas lacanarzas? Su turismu in Sàdili ddu est giai de su noranta, tandu apresu a su turismu, apresu a is guidas turisticas, funt nàscius bed and breakfast, hotel, ristorantis Candu erribant medas turistas non nci guadangiaus feti nosu cun is guidas, nci guadangiat sa butega chi 'endit pani, sa pasticceria, is ristorantis e crescia, est crescia e est torrada a cresciri, s'annu passau po fai un'esempiu ddoi funt lompius meda prus genti de sa de su duamilla e dexiannoi. Mancari in pandemia. Mancari in pandemia però poita is sardus ant torrau a moviri de fuadora a biri sa Sardinna, non podiant moviri in perunu logu. Sa cooperativa tue prima as nadu e amus fintzas faghende custa presentada triballiat in s'ecomuseu de sas abbas de Barbagia e contas nos unu pagu it'est custu ecomuseu, comente funtzionat, comente est bera fintzas custa idea e poite s'abba est gai importante. Tandu s'ecomuseu, po cumentzai, non est unu museu, non est una 'omu, s'ecomuseu est totu cussu chi est Sàdili, incumentzendu de de is fueddus, de su sardu, de is traditzionis, is festas, de su turismu, nc'at a mancai atru. Tandu su traballu nostu no est feti fai is guidas, feus meda intervistas a is becius, ddus feus chistionai in sardu e scrieus totu is fueddus chi non funt prus imperaus, po fai un'esempiu. Un'atru traballu chi eus fatu s'annu passau est su calendariu sadilesu, dd'eus nau una fusione, eus fatu una fusione cun is logus becius, is fotografias de is logus becius imbesturaus cun cun is logus nous, at essi Po fai un'esempiu, su municipiu 'eciu est un'unica fotografia, su 'eciu e su nou. E custu est stetiu unu traballu meda bellu poita sa genti nos at nau, eh mi seu cummovia a ddu biri cumenti fuat a primu. Sos ammentos de sa 'idda chi fit. E cussu su traballu, non feti a po is istrangius, e non feti cussu. Is abbas, cumenti si intzerriat s'ecomuseu, s'acua est su simbulu 'e Sàdili Po is atras biddas seus sadilesus abbaus, est unu cumplimentu però. Cando faghende custu custu triballiu bidides su territoriu, bidides ite si podet fagher, azis ateros progetos in mente po chircare de de l'ammanniare custu progetu, de lu fagher de de aere pius logos, de fagher biere ateras bideas? E cust'annu cust'annu eus pentzau a fai un'atru itinerariu, in Sàdili ddoi at meda murales e fuaus pentzendu a fai inglesu su street art tour, su giru de is murales de de Sàdili, ddoi at murales fatus de artistas internatzionalis E ddoi at calincunu murali chi chistionat de is traditzionis de Sàdili, est unu bellu imbesturu, modernidadi e traditzionis totu in d'una 'idda e tando eus pentzau de fai custu, in su mesi chi intrat depit lompiri unu francesu, nos at giai intzerriau, po biri, 'enit in Sàdili feti po biri murales, tandu Est una soddisfatzioni manna. Una soddisfatzioni manna. In custu periodo, in custu annu e mesu pius o mancu, unu pagu digrassiadu cun custa peste 'e su Covid, comente est cambiadu su triballiu 'ostru? Cambiau totu, prus o mancu est cambiau, incumentzendu de de sa de is visitas in is rutas, poita prima intraiaus cun cincuanta personas, imoi cun dexi. Prima podiaus ammostai cincu stanzas, immoi ndi podeus ammostai feti duas e sa mascherina a nosu nosi cambiat meda, non feti nosu ca depeus chistionai cun sa mascherina in sa ruta ca no est meda bellu, ma specialmenti cun is istrangius de tedescus eccetera, candu chistionaus castiaus is ogus, is espressionis a faci no, e chi funt riendu, chi funt unu pagu aici, e ddu cumprendeus chi funt cumprendendu o no cussu chi seus nendu no. Custu est mancau, meda, mancai su saludu no, cun sa manu, gratzias, si torraus a biri s'annu chi 'enit, est mancau e tandu eus depiu traballai prus in is ogus che in s'atra parti, cussu giai. E canta zente est minimadu su movimentu de sos turistas, sunt pius pagos sos turistas chi sunt bedos, ite azis bidu? Sos sardos si sunt movidos de pius, ma si faghimus su contu in in totu s'annu at bedu pius zente in Sàdule o o pius paga? Prus. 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 Cussus sardus ant fatu sa diferentzia, poita candu non podiant essiri e ant torrau a oberriri, meda genti est 'enia in Sàdili, a Sàdili, poita po cambiai sa natura, andaus a passillai, andaus a biri cascadas po fai beni, no? E tandu eus bistu custu custa Custu cambiu. Fit zente connota o fit zente propriu noa chi. Noa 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 noa, genti ca nos at nau, eh deu non fua mai lompiu in Sàdili, eh ita bellu chi est, chi dd'ia scipiu, e fait praxeri. Medas bortas fortzis est zente fintzas chi at viazadu est andada atesu, ma no ischit ite b'at aberinde sa janna 'e domo. Eja. Eja, propriu aici. E seu andada in Germania, seu andada in Francia e non fua andada in a Sàdili ca est prus a presu. Comente bi sun arrivados a bidda 'ostra? An bidu in internet o si sun informados? Ite an fatu? Internet e su passaparola. Ecciu, ecciu su passaparola, ma est sa cosa chi funtzionat sempri 'e prus. Est inutili. Su Covid bos at fatu bènnere a conca una manera diferente de triballiare, po narrer, azis usadu sa mascherina e fortzis bos est bennidu pius a conca de usare sa tecnologia po ammustrare sos logos. De custa pandemia nde podimus bogare carchi cosa de bonu, po narrer, carchi idea chi bos est bennida a conca chi fortzis non tenizis? Sa tecnologia est sa prima cosa chi eus imparau is social, Facebook, Instagram, fuaus feti ponendu fotografias. E custu azuat? Azuat poita agiudat poita est comente nai, oh miga nci seus eh, candu torraus a oberriri 'eneis eh, non si seus scarescius. Eus a abarrai in sa linea de sa tecnologia po fai biri Oi eus fatu custu, oi est 'enia genti meda, insoma custa linea est at a abarrai e seus in su duamilla e bintunu, tocat a abarrai aici. Cando tue faghes biere sa 'idda tua, b'at logos chi, non naro non connoschias, ma fortzis no aias mai pompiadu cun s'atentzione, cun cussa passione chi chi pompias cando imbetze teves teves ammustrare custos logos bellos a àtera zente. B'at una manera diferente de biere sa 'idda tua. Sa sa cosa bella de su traballu nostu est ca bieus sa 'idda cun ogus diversus. Nosu seus abituaus a dda biri sa 'idda, mancai unu unu strangiu narat, eh mi cussa perda, mancai deu no dd'ia mai bista, mai 'onau importantzia po cussa perda, ma a su turista praxit, a su strangiu praxit e tandu dda torrat a biri cun ogus diversus, no? E custa est su sa cosa bella de su traballu, cussu chi non bieus nosu Nosi ddu faint biri is istrangius e tandu torraus a ddu torrai a nai a is atrus strangius puru, oh mi cussa perda, mi ch'est bella eh, poita eus bistu una un'atra manera de is cosas. Bois sezis unu grupu de giòvanos chi azis agatadu una manera bella, noa, de viver e de valorizare su logu. Sos betzos Ite ite nde pensan e cando bien custos turistas, custos istranzos, ite bos naran? E sa fortuna est ca funt abituaus is turistas, duncas narant tipu e de ube seis 'enendu Poita ddu scint giai ca funt istrangius, ddu bint ca non funt de 'idda. E auba seis 'enendu e tando si praxit Sàdili eh eh e ddu est custu custa manera 'e chistionai de s'ospitalidadi certu, però non ddus castiant cun ogus lègius, ddus castiant 'eni, ah custu est unu turista, mi funt passaus medas turistas oi eccetera. Fait parti ormai de de sa 'idda su turismu, funt totus abituaus, est una fortuna custa puru. Cando tue bois triballiades bidides prima 'e totu sa 'idda 'ostra e su territoriu, b'at segundu a tie sa possibilidade de faghere unu servitziu pius mannu, de ponnere in mesu ateras biddas, ateros logos, si podet fagher carchi atera cosa pius manna? Dd'eus giai fatu cun cun Seulu e Seui, in su duamilla e dexiannoi funt erribaus dexi personas de Roma, 'oliant fai una cida in su territoriu de sa Barbagia 'e Seulu e dd'eus fatu unu pachetu, cumenti si narat in termini tecnici, e tando ant fatu Sàdali, Seui, Seulo, e funt abarraus spantaus, poita ant nau, in d'unu logu aici strintu, ogna dì ddue fuat cosa diversa de biri. E Cantas dies sun abarrados? Una una cida. Una chida. Una cida, eia. E ddu feus continuamenti però custa cosa, poita su bellu de sa Barbagia 'e Seulu nos assimbillaus, poita sa sa zona est cussa, però Po fai un'esempiu, Esterzili tenit archeologia, Sàdili tenit rutas e sa parti 'ecia 'e sa 'idda, Seulo cascadas, Seui museu cun su presone eccetera. Duncas fait a fai cosas diversas e s'idea nosta est de fai abarrai prus dis sa genti chi 'enit, non feti una dì anda e torra, de ddu fai biviri su logu, non feti a Aici. De lu fagher connoscher, de dare sa possibilidade a atera zente de triballiare, ateras butegas, ateros logos, de de tenne de tenne custos istranzos chi chi 'atin non solu 'inari ma un'atera curtura puru. E cussu chi naraus nosu no est feti a ddu biri ma a ddu biviri, est un'atera. Cando arrivat un'istranzu, custa est una una cosa chi a mie m'interessat de ischire, Po narrer, unu tedescu, unu frantzesu, unu inglesu, 'enit dae un'àtera cultura, dae un'àteru logu. Ite li lis piaghet de pius? Su modu de viver, sa natura, su su. Sa natura. Sa natura 'e prus, s'ammàchiant po po sa parte de is rutas e s'ammàchiant, non ndi cumprendint prus nudda, poita est un'aturu mundu, ovviamenti diversu de de cussu de sa Germania eccetera, però cun calma non nemus narat nudda, podint fai totu cussu chi 'olint, cun su rispetu ovviamenti, Però cussus cussu est cussu chi narant, eh nci nd'at cosa de biri innoi, eh de una parti a s'atra mancai feti in Sàdili poi andant a biri nuraghes in Barumini o Orroli e in in d'una parti in d'una zona ddoi at meda cosa 'e biri e duncas cussus custu ddus ddus spantat. Custa est una fortuna manna, comente as nadu tue, ma bois tenides fintzas faghides un'àteru triballiu mannu, cussu chi si narat in italianu manutenzione del territorio. Medas bortas mi paret chi 'idimus in Sardigna logos ispantosos, meravizosos, ma chi sun guasi abbandonados, chi primos nois semus chi non rispetamus sa terra nostra. Fortzis est fintzas Como sa su momentu giustu de cambiare sa curtura e sa conca de chie abitat certos logos, ca non podimus bìere muntonarzos in mesu 'e sa natura o cosas chi non si podent fàghere. Bois cando faghides sa manutentzione 'e su territoriu siguramente Bos dat unu bos dan unu s'inari po fagher custu, ma est fintzas sa manera pius giusta de muntennere unu territoriu. Est Po s'esperièntzia tua una cosa chi si podet replicare, cioè fortzis dare a sas cooperativas unu pagu de 'inari siguru e li dare fintzas su tribàlliu de tènnere su territòriu de de los azuare a tènnere unu territòriu pius pius pulidu, pius netu. Est sa manera prus giusta, segundu mimi giai, poita nosu ddu feus po traballu E andat bene aici. Nosi 'onat fastidiu però etotu, mancai seus pagaus po ndi chidiri, po ndi 'oddiri s'aliga, non seus prexaus candu bieus mucadoreddus o atra aliga a presu de una cascada, non seus prexaus poita naraus Ma unu pagu 'e sensibilidadi, seis in cui, e ponididdu in buciaca, nosi 'onat fastidiu, ddu feus, ma sa manera prus giusta est a pagai poita e a sensibilizzai, cumenti si narat in italianu, no? Candu ingolleus sa genti nosu chistionaus e spiegaus totu eccetera Però chi bieus calincunu mucadoreddu chi est calendi de sa buciaca non bieus prus nudda, nosi inchietaus meda, ma no est po s'inchietai po fai maistus de sa cosa, po nai ddu bisi su logu ta bellu chi est, rispetaddu. Azis fintzas pitzinnos chi arrivan a iscolas chi 'enin a 'idda bostra. E a parte cust'annu. A parte cust'annu coladu chi est bistadu gai. Eia eia gei ddu erribant e feus fintzas laboratorius cun is piciocheddus, torrendi a su discursu de s'ecomuseo, feus su laboratoriu 'e su pani, su laboratoriu de geologia e su laboratoriu de is ortus. Is ortus funt un'atra traditzione 'e Sàdili gràtzias a s'àcua chi ddu est in bidda e tandus ddus poneus a semenai, mancai sa patata, su fasolu, est un'atru modu po circai de ddi nai a is pipius, mi aici nascint e non est ca dd'agatas giai giai no nascint cun sa busta, cun su sèmini. Cale bisu tenes tue po po te, po su triballiu, po su tempus benidore, po sa vida tua in generale, ite idea? S'idea mia est de abarrai cun custu traballu ca torrat fintzas cun cussu chi apu studiau, sa comunicatzione. Unu bisu fuat cussu de fai sa giornalista de politica, ma mellus abarrai guida turistica tandus. Un'atru bisu est chi Meda prus genti possibili connosciat a Sàdili, ddue bivant. A torrai a biri Sàdili cumenti fuat a primu, custu, ma, est unu pagu un'utopia. A biri cumenti fuant is bixinaus, a s'agiudai cumenti fuat prima, custu giai. Cantu est cambiada sa 'idda in custus annos? Unu bellu pagu. Deu non tèngiu Otant'annus comente comente is becius de Sàdili is arregordus funt cussus chi funt, però dd'apu bistu de su duamilla est cambiau poita su spopolamentu est un'atra conseguenza de is cosas, però est mancada mancat sa genti Mancat is giòvunus, poita non nascint cussus puru, at essi unu bisu mannu pròpriu cussu de torrai a biri Sàdili cumenti fuat, certu non pròpriu sa matessi cosa, però a ddu biri cumenti fuat uniu prima, cun meda genti, is festas cun prus genti, unione, eccetera, custu giai. Ornella, deo ti torro gràtzias po ai atzetadu custu cumbidu, po ai chistionadu de sa 'idda tua e de su tribàlliu tou e isperamos de ti àere torra cun nois po po chistionare de progetos, de àteras cosas chi faghides e fintzas isperamos de ischire e de bìere custa cooperativa chi est sempre pius manna, chi dat pius tribàlliu, chi faghet bìere àteros logos meravizosos de sa terra nostra. Gràtzias a tui.